Subhanallah. Alejkum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sar prvo, selam alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ka ačhara 2-3 minute dok ka khuven phrala phenja. Em inšallah ka počmina so amaro prašanje odgovor. Soske na resava, subhanallah, but porake na resava len. Adaleske vakergjam akana posledno puti live. Posledno puti live akate Ramazaneske. Em ka odgovorina o ukupna prašanja, inšallah, ka isprina prašanja, ka odgovorina len. Za te sikljova disave važna bukja, te džana len amenge. Pa so inšallah ka molina Allah subhanahu ve teala te barakirel amaro džandipa. Zama te povtorinav uvek. Alejkum selam ve rahmetullah sarinenge. Kral, uštila na, kral, samo so aljum taro trening. Samo so aljum taro trening. Em agjaar. Sa vi ka ačhara pa da 1-2 minute, inšallah, em ka počmina. Ja, ka sicken, inšallah. Inšallah, tumen sar nakhlen o prvo dive. Inšallah, sine šukar. O vreme da sine da šukar, na sine baš tato. Ma ačhara samo jekh sekunda. Safi. Okej, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, wa nabiyina Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Inšallah ka počmina akana so amaro prašanje em odgovor. Soske na resava više, Abdulhamid, pari be mo čhavo, subhanallah. Na resaja sa te odgovorina o prašanje. Adaleske inšallah akava puti posledno puti live. Šaj te pučen tumare prašanje, inšallah, Allaheskere izinea ka odgovorina. Na uštinum, akana samo so aljum taro trening, taro boks trening. Umorno sijum. Alhamdulillah, šukar sa. Samo akana počmingja i bok hari po hari me čhave da mande. Alhamdulillah. Ha. Safi, znači, šaj te počminen te den tumaro prašanje, hem so džanav, inšallah, šaj te odgovorina. Anisa. Šaj te pučen već tumare prašanje. Ve alejkum selam ve rahmetullah sarinenge. Die haben keine Fragen, ne? Ja. Stimmt. Ja. Stimmt, gar keine. Dali o šlajmija phagela o post? Mislina o thulo čunger. Normalno, da so gletinela po čunger na phagela po posti, bi ali sar so vakerela o šejh Ibn Uthejmin rahimehullah, o thulo čunger, o thulo čunger, koj gletinela le namerno, phagela po postibe. Ama o thulo čunger isto nane dozvoleno palo postibe te gletinel le, soske ote isi but nasvalipe. Melalo čunger tano odova. Melalo čunger tano odova. Adaleske nane šukar. Ah, subhanallah. Dava tumen nasihati, ked postinena ma džan više ko trening. Me da više nane te džav ko trening. Adi nane baš šukar dive, subhanallah. Selam alejkum, dikhan. Dali prifatimo mange ako na postinava, ako na. Selam alejkum, dikhan. Dali prifatimo mange ako na postinava, ako klanjinava? Izvini, samo sar taro trening, mi godi umorno, mora hari o prašanje pošukar te pučen la. Dali primimo amaro post bizo namazi? Oja, primimo. Selam alejkum. Ačhar samo jekh sekunda. Ja, izvini, keren halal. Zo, a tikno hari lela mi godi. Zo, selam alejkum, phral. Ačhimiće šari. Primetinena. Avdive nesar krešingjum. Nane mange loko dive avdive. Allah subhanahu ve teala neka uputinel ma. Znači, hari te koncentrina ma. Selam alejkum, phral. Isi ma jekh putujbe 2 satija. Ali negde 190 kilometri. Dali šaj te džav postimo ili na, soske već lelum o karte baši co e čhavenge, isi duj masek, ali bizo te džanav kaj akava masek e o Ramazani, vallah. Ako šaj phenea mange te harmalim te. Mama, bitte ganz kurz Tür zu. Ja. O phral pučela, sine drumo te cidel 190 kilometra, 2 sate vožnja, dali šaj te phagel po postibe, dali smela te postinel, so te kerel. O islamsko učenjakija vakerena deka čim vozinea o drom baro drumo, tu šaj izbirinea tuke dali ka phage to postibe, dali na. Islamsko učenjakija ako šena pe tari savi kilometraža, dise vakerena 19, dise vakerena 50, aver vakerela 72, aver vakerela 75. Ali sa odova na khela uloga, uloga khela tu sar osetinea tut. Ako te mislinea deka tuke odova drumo, onda šaj te phage to postibe, ali ne mora te phage to postibe, ali mora te džana, subhanallah, ali mora te džana deka o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, ked sine ko drumija, uvek phagela sine po postibe. Ahi, ist nicht Boxen haram? Nein, ist nicht haram. Selam alejkum, Bruder. Alejkum selam ve rahmetullah. Dali isi veza i sportska e Ramazanea so khelena sportska? Dali isi veza i sportska e Ramazanea so khelena? Phral pučela so odole manušencar so postinena, ali khelena pana sportska, pana komari, mola drangolije. Mora te džanen deka o šukar delija ko masek Ramadan tane povredna, ama o harame da tane pobare. Znači, šukar delo tane poviše nagradimo taro aver masekja, so keraja len andre, ali o harami da so keraja len tano poviše kaznimo. Leske seko nek džanel so mangela. Mislim, o masek Ramadan nane loko masek, tano jekh masek taro mučibe, hem trudibe. Ama amaro nijeti tano Allah subhanahu ve teala te oprostinel amenge hem te kerel amendar kabuli. Akava masek tano jekh masek, duri, subhanallah, verujnen ma, akala jekh duj dive zvoninge mange duri phralja, so tane poznata sar, ka vakera, mangupija. Javingje pe mange, dikh so te kera, dali sminaja te toverina, dali na sminaja te toverina, sebepi soske na mangena ko masek Ramadan te grešinen. Soske na mangena ko masek Ramadan te grešinen. Disave tikne gogjaja ili ka phena čhavorikane gogjaja postinena. Ali čhavorikane gogjaja postinena. So te kera, seko mora te džanel peske. Akava tano jekh masek kaj so kedela pe šukar delija na harame. Čim neko lali čhavorikane gogjaja, mangela te kerel peske dalje po životo, nek kerel peske po životo, sar so vakerela Allah subhanahu ve teala ko Kur'an: "Femen ja'mel mithkale zerretin hajren jerah, ve men ja'mel mithkale zerretin šerren jerah." Koj kerela jekh trunka šukaripe ka arakhel, hem koj kerela jekh trunka lošnipa isto ka arakhel. Seko nek izbirinel peske so lea mangela te arakhel pe Allahe subhanahu ve teala. Selam alejkum, alejkum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Burada bist kaputt. Oja, na džanav soske, akana samo sarum taro boks trening, 2 sat, 2 sat em sum umorno. Čače umorno. Na džanav soske agjaar, eigentlich sum siklo, ama hajran inšallah. Ponekaš manuš šaj nakhavgjum avdive hari mi granice. Ahi, šaj te phene mange, dali si prifatimo namazi soske o Turkura but sidžaren ki taravija namazi, znači jacija hem taravija. Hem vitr namaz ćeren za 30 minuti, znači but sidžarela o hodža, hem mangava te dali prifatimo ili but sidžaren. O phral pučela, mo phral, sijam ko džamija kaj so kldinela pe taravija but sigate. 20 rekjatija plus vitri hem sa za 30 minuti. Na resaja palo namazi, dali amaro namazi tano prifatimo. Jekh stubo e namazesko, znači sar so mora te čitina el Fatiha, hem sar so mora te pera ki sedžda, hem sar so mora te vakera Allahumma salli ala Muhammed ked bešaja o tehijatu. Isi jekh stubo e namazesko so vikinela pe edh-dhumanina. Edh-dhumanina vakerela pe i mira ko namazi. Čim nane tut mira ko namazi, Znači, sa so hušu, sa so koncentracija, sa so po vakti, nane tut stubo namazeskoro. Za žal, me da živingjum porano ko gradi, ko jekh tikno gradi kaj so sine samo korani džamija, hem na sine ma aver izbor, hem akaja buti na kritizujnaja amen e korajan ili sa o korani džamija, nego odova sebepi soske dikhaja len samo ko korani džamija, hem ko disave romane džamija. So te kera? Ote islamsko učenjake vakerena, čim nane tut e tumanina, arapsko vakerela, pe mira ko namazi, normalno o namazi nane prifatimo. Ali akava na važini akana e manušenge so kldinena teravija palo imami. Nego odova važini samo imameske. Čim o imami odobor but sigjarela deka manuš pali leste našti resela el Fatiha, si duj problemi. Disave islamsko učenjake vakerena deka o imami anglal so vodinela namazi, nane le namazi. Hem ako kldingja 20 rekjate, nane le namazi. A dujto mišljenje tano deka hem o džemati da nane le namazi. Ali o pojako mišljenje tano deka o džemati isi le po namazi. O problemi tano, mo phral, čim džanea deka o imami tano but brzo, but sigate, na resea pali leste el Fatiha, hem pendžarutno tano odova. Deka pali leste na resea el Fatiha, tu panda na vakergjan el Fatiha, ola već ki sedžda ili ko rukua. So te kera, ote islamsko učenjake vakerena, izbeginea. Hem na džaja ote, nego džaja ko aver džamija. Na te kere fitna, na te akuše tut odori, ma te kere tut pametno, nego čutinea tut, ak te manglan dža, ak te manglan ma dža. Pošukar ma te dža, nego te dža ko aver džamija, kaj so šaj kerea tuke rahati to namazi. Akana ka phenea pa ko mo gradi nane. Tegani me ked sijum sine ko dotikno gav, vozinava sine 30, 40 kilometre svako rat, samo te šaj te džav te kldinav e teravija, znači, koj mangla ka arakhel jekh drumo. Mora hari te mučina amen. Allah vi, mo phral. Elhamdulillah, Allah te mangel tut panda poviše, mo phral. Ačhav, ahi, javer puti ćer live. Agjaar da agjaar mora te bišav. Dali mora te kere ezani keda kerea namazi khere? O islamsko učenjake, amare ulema vakerena, nane farzi khere te vikine o ezani, ni pa o ikameti. Osim ked kerea poviše taro duj, znači od duj džene, ked mangena te keren namazi khere zaedno, ote preperela o ikameti ko farzi. Ali čim sian korkori, ni ezani, ni ikameti. Selam alejkum, alejkum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Selam alejkum, dali isi posebno dova ili sura pre te phage hem te phande o posti? Isi, odova mislinava da sarine šaj te arakhen ko internet. Sarine šaj te arakhen odova ko internet, ali mo mišljenje, mo učibe deka odola hadisija so tane prenesime u vezi o phagibe, o postibe, učingjum agjaar deka tane slaba prenesime, ama odova na značini deka šaj te čitine len. Šaj te phrave ko Google, hem te pišine dua baši postibe, baši phagibe o postibe, hem posle, inšallah, šaj te čitine. Hem akate isi jekh nasihati mandar, za te džana, but phralja, ked vikinena pe, znači, akana, na primer, amende ki Germanija tano 9 hem 22, 9 hem 22, 9 hem 22 o sati, phagela pe amende o postibe, o iftari tano. Akana but phralja kerena, ačhikerena celo ezani te nakhel. Hem posle phagena. Ka vakera hari o redo. Čim avela o vakti iftareskoro, hem ezani vikinela pe, hem šunea muezindžija sar vakerela Allahu Ekber, ote već sminea te phage. Kere bismillah, e phagea. Panda na vakerea i dova. I dova panda na vakerea la, soske ka objasnina. Znači, čim šunea o ezandžija sar vikinela, šaj odma phagea, ne mora te ačhikere o ezandžija dok završinela pe o ezani. Akana dise, akana pa žalosno, o ezandžija mora celo ezani te vikinel. Te tani leskiri buti, ola nek nagradina le. Čim šunea o ezani, odma šaj phagea, bismillah, phagea. Čim završingjan to hajbe, akana isi disave odma hana amaro. Isi disave na, prvo hana jekh štar pandž urme, čaša pani, posle kerena po namazi. Znači, sekoj pesa, me, na primer, sijum asavko, ava jekh štar pandž urme, pijava jekh čaša pani, kerava mo namazi, soske palo hajbe pharo mange te kerav mo namazi. Ama isi phralja prvo hana. Znači, čim već prvo haja, prvo haja, znači, šungjan o ezani, odma bismillah, počminea te han, haja tuke dži ki krajka, pherea tut odova so mangea te phere tut, hem palo pheribe hajbaskoro, onda kerea i dova. Napred to, ili Čim završingjan so to hajbe i posledna čaša pilan, muklan, em čalilan, phene, elhamdulillah, ote kerea tuke ti dova, so vakergja o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, odova so postinela, isi le jekh dova fraj ka vakera, isi le jekh dova slobodno, so na odbinela pe. Znači, ote kerea odija dova, em mora Allahestar, ja Allah, de ma kava, ker kabuli, ker akava, ker akava, ker akava. Na, angli odova, soske ak te kergjan pred, znači, angli o hajbe, na primer, vakera, ja Allah, odova nane ispravno, nego prvo phage, soske o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakergja, odova so phagela po postibe, hem rodela e Allahestar, na odbinela pe. Odoleske prvo phage, hem posle kere i dova. Keren Allah, šaj avdive hari sum umorno hem dosadno, ali grešingjum so gelum ko trening. Dali prifatimo posti ako na klaninea i taravija? Na, i taravija nane farzi, i taravija tani ako te manglan. Selam alejkum. O akšam namaz klaninela pe angleder te hamaro ili prvo haja iftari, posle klaninea? Vakergjum, dova mora sekoj peske te džanel. Me, na primer, na sijum mirno ako te na kldingjum. Znači, prvo phagava so jekh trin četar urme, pijava jekh čaša pani, kerava mo namazi. Hem posle pherava. Disa hana prvo, hem posle kerena po namazi, nane problem, ni glavno samo te ha, hem posle te kere to namazi. Na kela uloga dali anglo iftari, palo iftari, glavno te kere to namazi. Mogu da las mama, mama, dusti ta kapot. Selam alejkum, ve alejkum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. So ka ha iftariske? Znači, na, ahi, panda na gelum ki kujna te dikhav. Dehran, hem isto, akava manglum samo te vakerav, phralalen. Akava nane ništo te džav nekaste protiv ili na, ama tumen džanena deka me sum jekh čhavo tari fitna, hem mora uvek te phravava o teme so nikoj na phravela. Čitinava deka but manuša pišinena ko Facebook, ma čhiven tumaro iftari, daran taro Allah, harami, marami. Sar prvo mora te džanen jekh puti. Kaj čhivela po iftari, hem pišinena deka o čorole nane len so te han, so te keren. Dikhen, phralalen. Ola phralja so pišinena odova, Allah subhanehu ve teala nek nagradinel len sprema po nijeti. Odova tano jekh šukar edepi, jekh šukar ponašanje, jekh muslimani so šaj valjani te kerel. Ali o problemi tano, dikhlum dosta puti, isto lani berš, taman ked čhivela jekh phral taro kefi jekh slika pe iftari, ov na deka mangela te sikal, šaj da mangela te sikal, ajbe, i romni leskri, i daj leskri so mučingja pe. Hem odma avena o mudžahidince, harami, harami, sar na daraja taro Allah. Mora te džane jekh puti. Sar prvo, nane harami te čhive ti slika ko Facebook. Sar dujto, o čorole, agjaar da agjaar nane te han. Odova čorolo so našti te hal odova meso isi ma, palo odova panda nane te hal. Znači, na kela uloga dali čhivgjum slika, dali na, ov palem nane te hal. Sar trito, phenava palem, amen o Roma khedaja sadake, delinaja sa, ama nane amen dosta znanje ko odija buti. Jekh phral so isi le internet, isi le handy, iPhone, o neve Samsungija. Hem dikhela so isi ko Facebook, ov nane čorolo, phralalen. Čorolo tano odova, isi duj čorole, jekh ti Faruk, odova so tane epten čorolo, znači, čače čorolo, nane le ništo. Hem jekh puti miskin, miskin tano odova so pharo, pharo, pharo nakhavela o masek edvaj, edvaj. Znači, isi le hari, hari, ama nakhavela, šaj isi le da stani, hem šaj da isi le te bešel, te hal, te kerel, ama pharo te nakhavela o masek. Znači, odova so tano čorolo, ov nane te dikhel me so čhivava ko internet. Znači, soske spomninava ka, si phralja prvo puti postinena, si phenja prvo puti postinena, hem taro kefi mangena te sikaven so hana iftariske, sifireske, hem tako dalje. Nek mukha lenge odija radost, o čorole, amen so kraj, znači, čorole, agjaar da agjaar nane len internet te dikhena odija buti, a odola so mislena ola čorolo nane odova so isi le internet. Hem plus handy. Hajde, muk so isi le handy. Šaj neko dingja leske poklon, ama o internet svako masek mora te platine. Znači, ov čim isi le te platinel po internet svako masek, onda ka isi le da te hal peske maro. Odolese samo te objasninav odija buti, ma te kera amen uvek pametno, uvek amen o Roma sijam pogogjaver taro sa o narodo. Amen sa popametna sijam ili podiline sijam, jekh taro duj. Ili popametna ili podiline. Odolese ma te kera amen popametna, hem te mukha e manušen te radujnen pe, te keren pe pe iftarencar. Ama odova na značini, akana amen čače te preterinava, hem. Ama agjaar koj isi le kefi, šaj nek sikavel mange po iftari, ka dav le jekh lajk hem šukar. Selam alejkum, alejkum selam. Dehran, bokharilem, te phenav tumenge iskreno. Oja, me da bokharilum. Ama odova tano normalno. Ama amen na grešinaja, amen čim džanaja o Ramazan avela, amen mora hari hari te trenirina amen, barem jekh puti ko kurko te postina, jekh štar pandž kurke anglo Ramazan, jekh puti ko kurko te postina, za hari te trenirina amen. Amen pheraja amare pandž, posle keda avela Ramazani pharo amenge. Ama inšallah pandari kana kha. Agjaar da agjaar ništo na keraja Allaheske. Barem akate šaj hari te osetina so značini bokh e Allaheske. Sar so sine o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem sahabencar. Prenesimo ko Buhari, deka, mislinava o Enes ibn Malik, phenela, čim džaja sine ko drumo, ko borbe, ko bitke te mara amen, na sine amen so te ha, mulam bukhatar, na džanaja sine so te kera, laja sine o listija taro kašta so arakhaja sine ko drumo, haja sine, ili haja sine ola insektija, bubačke so arakhaja sine, isto haja sine. Hem posle ked keraja sine amaro izmeti, amaro izmeti sine sar izmeti taro jekh bakro. Te na bakro ked ikala po izmeti, isto sine lengoro izmeti agjaar, so hana sine samo liste, bubačke, so na sine so te han. Pa agjaar hari, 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 jekh trunka barem te osetina sar o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem osetingja pe ko drumija. Hem ako džanaja deka akana duje sutenge ka phera amare štar. Ahi, šaj te phene mange dali si prifatimo namaz, mislinava da odgovoringjum, ha, but ka ovel tumuka. Selam alejkum, phrala. Vakir mange palo iftari, ta put. Selam alejkum, dali palo iftari dozvolimi i cigara? Ja, akana našti te vakera mo phral taro tuke i cigara, ama na khelo da uloga akana so to postibe. Selam alejkum, ahi, postinea, na kerea namazi, dali kabuli? Oja, kabuli tano. But phrala pučena, mo phral, so odole manuša so postinela, a na kerela namazi. Ote mora te dara taro Allah subhanahu ve teala, hem te otežina e phralenge, soske. Dikhen, sar prvo isi amen pandž stubija islameskere. Et-tevhid, znači te potsvrstine čhibjaja, teloja, vilea, la ilahe illallah, Muhammed Rasulullah. Pa posle as-salah, o namazi, o pandž vakte namazi, pa posle avela Ramadan, pa posle avela zekah, pa posle avela o hadž. Sa tane pandž stubija. Amen našti vakera čim odova, na primer, so na gelo hadž, našti postinela o masek Ramadan. Na značini akana tu panda na gilan ko hadž, e akana našti postinela o masek Ramadan. Em isto agjaar odova so na kerela po namazi, našti vakera leske ma kera akana to Ramadan. Soske sa tane posebna stubija islameskere. Amen našti vakera akana, agjaar da agjaar sian katastrofa, so mangea te glupine, ačhov tuke katastrofa. Adava nane amaro verujbe. Nego vakera, čim sine hari te mučine tut e Allaheske subhanahu ve teala, hem te sikave deka sian leskoro robo, hem deka rodea leskoro oprost, onda, ahi, postin to masek Ramadan, mora te džanen, dikhen. Isi trin mišljenja. Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakergja, o benga tane phanle ko lisice. Znači, o benga tane phanle ko masek Ramadan. Isi trin mišljenja. O prvo mišljenje tano deka sa o benga tane phanle. Sa o benga tane phanle. Ali odova našti te ovel, soske sepak isi amen ko namazi odija vesvesa, hem džala ti godi negde verte, hem bistrea kaj sian so keren, hem sepak kerena o muslimanja tikne haramija ko masek Ramadan, Allah neka arakhel amen. Leske odova mišljenje na drom jakma. O dujto mišljenje tano deka o bare benga, o bare benga so anena tuke šteta, tane phanle, a o tikne so banena tuke hari ko kan, ola tane panda phravde. Hem o trito mišljenje tano, o Iblis tano phanlo samo. Ama leskere familija, leskere odola, znači, amen da sar so isi amen rom, romni, čhave, agjaar o džinja da širinena pe. Znači, o Iblis tano phanlo, hem o džinja panda ote. Akana so tano problemi, dikhen. Na klo uloga akana koj savo beng phanlo, beng tano phanlo, sar Allahu alem. O beng tano amenge ljubomorno. O beng, ked tano phanlo ko lisice, ljubomorno mislinela peske, ej, subhanallah. Dikh, me jekhe sedždake, ola paldingja ma taro dženeti. He? Hem naredingja mange o džehenemi, hem palem sium ponožimo taro beni Adem, taro čhavo taro Adem. Me sium phanlo, dikh, palem uživinela peske ko ibadeti Allaheskoro, hem palem arakhela oprosti Allaheskoro. Akana avela o problemi. Ljubomorno tano, hem posle ked phravgjola palo Ramadan. Phravgjola leskere lisice, leskere lancija, e tegani manuš ked tano ljubomorno, osetinela da mržnja. Hem so mržnja šaj te anel manuš but bari šteta, a kamoli džin. E palo odova ka avela amenge o šejtani, ka phenel, ajde, dosta glumingjan, elhamdulillah, Allah kergja tutar kabuli, postingjan 30 dive, ov akana sar so sijan. Hem odova tano jekh buti, subhanallah, jekh dokaz deka egzistirinela beng. Dikh, Ko masek Ramadan, duri o slabo muslimani, o jako muslimani, o najbaro mangupi so nane le duj veze so islam, postinela po masek Ramadan, džala taravija, kldinela ponekogaš, odova tano jekh dokaz deka o beng mukhela amen rahati, hem o imani ko srce širingjola. E palo Ramadan pa so dikhea sarine preperena, soske o šejtan ljubomorno, mržna, hem bajnela amenge ov palem sar so siancina, Allah kergja kabuli, ajde muk, ajde muk, ajde muk, hem palo jekh duj kurke palem hovavdina. Jekh duj kurke da but, duj trin dive palem hovavdina. Odoleske amen vakeraja, hem sar so vakerela Allah subhanahu ve teala ko Kur'an: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Hem koj kerela jekh trunka šukaripe ka arakhel, hem koj kerela jekh trunka lošnipe ka arakhel. E odova so postinela, a na kerela po namazi, kergja najminimalno jekh trunka šukaripe, ka arakhel le ko kijametsko dive, inšallah. Phrala, jekh pitanje, me ćerava buti alkoholea ko starački dom, oprostimo maj? Rode oprost taro Allah, na džanava. Na džanava, ahi, isi prašanje, na primer, dikhen, isi jekh razlika, phralen, nema kova ne akana ništo kontra ili protiv o phral. Isi bukja so džanaja, amen džanaja deka na smine alkoholea te kere buti. Amen ukupno džanaja deka odova so kerela so alkohol buti, prokletimo taro Allah subhanahu ve teala, Allah neka arakhel amen. Akana rodea oprost, ahi, odova so rodela oprost e Allahestar ka mučinel pe te arakhel aver buti, znači me na vakerava te mukhen pe buti, ama ka mučinel pe te arakhel aver buti, hem ka rodel oprost. Aver na džanava ni me so te vakerav, me poželinava sarinenge, dikhen, mora te haljoven jekh buti. Na, mi daj mo dad bara kergje ma sar jekh čhavo, hem i vera da plus vaspitingja ma mli. Deka nikaske ma te ovav ljubomorno, nikaske ma te mislinav lošno. Odova, isi but hari manuša so tane mange, na kerena mange bari pažnja mi životoske. Dali, znači, šaj te ginen len ko vas manuša so na mangava len. Ama lenge da na mislinava ništo lošno. Šaj nane mange simpatična, na mangava te ovel lencar kontakt, ama ko celo ko životo so isi me, isi samo šaj trin štar džene so na mangava len. Averenge na poželinava ništo lošno, Allah nek del len svako hajri, šaj, subhanallah, te ovel pološno mandar ko dikhibe taro jakha e manušengoro, ama na džanava leskoro hali sar tano ko Allah subhanahu ve teala. Šaj te ovel pobaro ko Allah. A šaj pa te ovel jekh phral so amenge taro manušikane jakha tano pojako mandar ko dini, ama na džanava leskoro hali sar tano ko Allah. Me sarinen dikhava ko jekh. Na kela mange uloga dali phani, dali phani, dali namazlija, dali nane namazlija. Na džanava, odova tano hikmeti e Allaheskoro subhanahu ve teala. Mo tano uvek me narodoske, e Romenge, te kerav o dini gudlo, lokho, soske na mangava, subhanallah, koj mangela te thabrel leskiri daj, dad, phen, phral, tetka, amal, amalin, prijatelja, komšije, nikoj na mangela. Allah neka arakhen, Allah neka bičhol uputa upri o Roma. Za te irana amen ko amaro muhabeti. Na poželinava nikaske lošno, ama isi bukja, phralalen, manuša čhivena pe so cel pamet ki jag. Na haljovava odija buti. Dikhen. Mange da sine but, but phare vaktija, vakergjum ma ko but puti, palem ka phara. Sine ma but, but phare vaktija ko mo životo. Kaj so ačhiljum, so 50 sentija rodingjum. 50 sentija rodingjum, rano iklilum taro kher, osetingjum ma murš, iklilum taro kher, strogo sum sine ko dini, hem ništo na kergjum, hem na sine ma 50 sentija te kina mange sine pani ili soko, valla, pijava sine tari češma, pa posle kinava sine taro Pennymark za 89 sentija odova sar čaj, mešinava sine, ma agjaar kerava sine sokja. Ama soske sa odova? Soske na manglum enostavno te zaradinav harami pare. Pošukar ka mučinav ma sine tegani me romnjaja, me čhavencar, mesto te hraninav man, tegani me romnjaja, me čhavencar, harami. Alhamdulillah, Allah meningja i situacija. Akana živinav šukar, na mučinav ma, na džanav me šaj te živinav sar mangava, na džal više mi godi ko pare, Allah bičhalgja bereketi, elhamdulillah. Ama soske sa odova? Soske sine phare berša so mučingjum me, akana isi ma mi mira. Me sa agjaar dava nasihati phralenge, me na vakerava akana Allah te mukhen pe buti, hem te meren bokhatar, hem ma te ovel len sokja, na, Allah nek del svakoske barvalipe ko khoro, hem imani. Ama našti očekujnaja, phralalen, harami kerindor, dajle, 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 džanindor deka harami, džanindor deka prokletinela ma Allah ko odija buti. Hem palem te kerav la. Džanindor te hraninav me čhaven taro harami, me romnja taro harami, sa, znači, o temeli mlo sar živinava taro harami. Ani sa akana pa me na čorava, me na kerava. Ja, ahi, ama i buti tano, šaj tu na čorea. Dikhen, mora te haljoven. Harami isi le duj šarte. Jekh puti šteta te dušaki ili šteta te teloski. Akana tu phena me na čorava, me na kerava. Šaj anea šteta te, ama anea šteta te dušake, ili anea šteta te teloske. Soske, dikh. O namazi tano odmor. O islam tano odmor e dušake hem e teloske. Odova so kerela non stop buti, so bukja so našti džala džuma, nakhela po namazi, mora so alkohol, so balano te ule buti. Ov anela šteta pe teloske, hem pe dušake. Soske? Prvo, o telo leskoro preperela, nasvalovela, šteta duhovno ki duša, depresivno ovela, nezadovolno, isi le palem na nezadovolno. Odova značini harami, deka ola bičhala, znači, nasvale pe te teloske, hem depresivno, jekh tesno životo te dušake. Isi tu palem na sian zadovolno. Kozom phralja isi len kher da, hem auto, hem svako berš odmor, palem na nezadovolno, soske ola odova o milo, o gudlo ikalgja taro odija buti. He? Soske harami. Mora te mučine tut, he? A kozom puti isi, na primer, čorole, me setinava ma, tegani mi daj mo dad, kozom mučinge pe, berš po berš, šov efta berš na uspingjam te dža ko odmor. Palo šov efta berš, mi daj mo dad uspinge te kheden jekh dinari ki strana, i posle ked gelan ko odmor, odova odmor nikad više nane te bistrale. Soske but gudlo sine, but šužo sine, ama mučinge pe. Mučinge pe odova halali dinari te sten ki strana, hem te dža halali odmori, ama kava jekh prosto primer samo. Selam alejkum, dali isi posebno dova, vakergjum phralalen, dikhen, na odija buti. Ked sijum live, na pučena nikoj prašanje, sa isto prašanje. A ked iklova live, mujendi, ting, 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 sako dive, ting, ting, o phralja so tane mancar, so dikhena mujendi, ola na verujnena, ola uvek mislinena deka na ovea, ama ked dikhena akana, taman početok, soske normalno, anglo Ramazani avena mange 30 dži 40 poruka ko dive, so nane problemi, trudinava ma te odgovorinav. Ama taman ked avela Ramazani, vallahi, vallahi, avena mange maškar 100 hem 200 porake. Zavisini akana savo dive, me džanav deka ka oven pana poviše. Ama pučena akana, odoleske avava live te odgovorinav len. Koga iftari kerea, so trebela te kldine odma o magrib, odgovoringjum. Prvo, sar mangela, sekoj šaj te izbirinel peske sar mangela. Selam alejkum, ahi, dali... Se so prašanje. Namazi bizo ezani i ikameti nane namazi. A, okej, mo phrala. Znači, o phralo Amit Bajram odgovoringja tumenge. Jekh namazi bizo ezani hem ikameti nane namazi. Dali šaj te klaninav preko telefoni te šunav dali prifatima? O islamsko učenjakija vakerena o farzija na, o sunetija, znači suneti sar taravija, šaj te thare tuke live Meka, čim kldinena taravija, šaj te kldine pali lende, te le tuke namera te phande tut palo imami, hem te kldine i taravija angli televizija. Akana dizea ko tren, sa odova, elhamdulillah, Allah so mukhlja odova, od lesnibe, odova bereketi, živinaja, akava tano moderno islam. Šaj te thare te televizija, hem te kldine i taravija palo imami ki Meka. Ali odova tano, mo nasihati, odova tano hari čudno srceske, odova pošukar phurenge, ili tako dalje. Allah so saste tane, isi len pa ote, kozom te romane čhave, isi len AMG-s, BMW-s. Nek tharen ola 500 pesa, nek sigaren ki džamija te kldinen i taravija. Barem te ova o Roma prvo ko prvo safi amare autonsa. Ahi, dali pali jacija šaj phagja? Na, mora te phage odma, soske o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakergja, o postači čim sigarela te phagel po postibe, leske nane te anel šteta, odoleske odma ked avela, nane odova taro bogobojazno, taro imani, tari takva čim, znači, isi disave phralja. Mislim sine kolendar, ola neko putinel ma, tegani panda, strogo, strogo, samo agjaar dikhava sine. A sine ezani, amen panda na phagaja sine, soske amen na mangaja te sikavaja, dikhen amen muljam bukhatar, a muljam bukhatar. Amari roj pela amen sine. Pa ola sine namazi, amen panda na phagaja sine, soske na mangaja te ovel amen hajbe ko muj, znači, džane, posle mora kate isi takte hari. Pa ola namazi panda sarine, pa sara amen pohari. Amen nek 20, 30 minuti, a palo ezani prvo phagaja sine, tegani e phralencar. Za te sikavaja amen sem takvali. Amari roj, andral sa kušava sine, narodo. Samo manglum te av maro. Ama odova tano odova. Znači, nane tari takva taro imani te, nego tari takva, em taro imani tano te sigare te phage to postibe. Dokolku isi tut bolke, a postinea bolkencar, kerea harami ili prifatinđola to posti? Mora te džanen, suneti tano čim sian nasvalo, nasvalo, znači, ponekaš šaj phanlo to nak, to krlo tano, sat phanlo, dukhala tut sa, te šaj phagea to postibe. Hem na postinea odova dive nego dok na dinea le palo Ramazani. Soske amen vakeraja o sastipe tano považno taro postibe. Znači, ćerea samo nijeti kova namazi, a ka klanine mora ni ikameti ni o ezani. Na, me vakera khere, znači khere, čim kildinea khere, ezani ne mora agjaar da agjaar. O ezani tano e džamijenge, ili ko thana ked kedena pe but manuša, he? Ama ezani khereske nane farzi, uopšte nane farzi. Ikameti ked kildinava korkori mange, he, isto na valjani ikameti te vikinav. Ked kildinela jekh dujto dženo mancar, na primer te vakerav mi daj, mo dad kildinena mancar, ili mo phral, ili mo amal, mo komšija, onda mora ikameti te vikinel pe. Ama čim sem korkori ne mora te vikinel pe ikameti. Selam alejkum, Buda. Šaj te odgovorine maj ko odgovor, pošto ki buti hijum. Ker halali, ahi, na džanav so sine to prašanje. Ahi, fasten nach arabische Zeit, nicht nach türkische. Aber ich gehe in türkische Moschee, weil die auch Deutsch reden. Spielt es eine Rolle? Nein, inshallah, nein, ist kein Problem, Bruder. Dehran, ahi, slabo šunav tut. Na džanav, šaj mo Handy tano sebepi. Ačhari ka kerava, kate agjaar šaj ka šunel pe pošukar. Ako te šunena ma slabo, vakeren mange. Barem kana khava zaedno amaro vreme dži ko iftari. Na, Jan, dosta na mo phral, amen začeraja tut celo vreme, alhamdulillah, Allah te arakhel tut. Šaj li odavde rakjate te počmine te postine? Normalno, najkasno, znači, najkasno valjani sine već avdive te postine, ama isi phralja hovavdile, ker tauba, rode oprost taro Allah, em počmine akana već te postine. Nane nikad kasno. Selam alejkum, hodža. Palo suhur, sode vreme adžikera te klanina o sabah namaz? Na primer, amende akate ko Düsseldorf, ikerava palo, me ikerava palo Mesdžid Ar-Rahman. Ola tane najjaka u vezi o kalendari, so dikhela pe mesečina. Ola već računge o vakti da, amende dži ko 4 hem 2 šaj te ha e rat. Dži ko 4 hem 2. Čim phandava, oma 4 hem 2, ki džamija klaninela pe da odma, ne mora te adžikere. Znači, čim avela to vakti sefireskoro, ezaneskoro, šaj da odma kldinea. Ama normalno džamija adžikerena 10, 15 minuta. Pošukar te adžikere 10, 15 minuta. Selam ahi, sar i o Ramazani so sport? Pharo ahi o Ramazani so sport. Normalno mange nane problemi te postinav hem te kera mange mo boks trening, mo fitness, odova. Ama avdive but pharo mange nesar, na džanava soske, so džanava, dali o vreme agjaar, dali so džanava, dali na haljum šukar, na džanava. Bitno tano da uvek manuš sar hala, but bari uloga khela ko to postibe, dali tuke pharo, dali tuke lokho. Amen, amaro romano hajbe nane sasto hajbe. Mora te priznajna odija buti, but mrsno. Amen samo džanaja mas. Mas savi salata de, mas samo mas te av, mas masea. Ali odova nane sasto. Pošukar te, mo nasajte tano, pošukar ek supa, hari maro, pa ek kotor mas, hari salata, hari kompirja, hem završingjan ti buti. Hem posle maškar šaj te phere tu gudlo torte, hem sefireske pošukar, sefireske te ha tuke Kellogg's, te phere tut müsli, banane, ovoše, soske odova pherela o vogi, so palem te phere tut odova so haljan iftareske. Em palem te phere tut iftareske so haljan, se agjaar posle o vogi kerela celi rat buti, i buti kerela, mora te džanen koj hala palo 8 o sati. Odova tano, znači, medicinski. Koj hala palo 8 o sati, rakjati kerela o vogi buti, hem posle to vogi čučo, hem celo dive sian bokhalo. Ama čim haja, ko trin štar rakjate haja tuke, na primer, hari Kellogg's, valjani e vogiske vreme te kerel buti, hem celo dive isi tut o hajbe ko vogi, na sian bokhalo. Kana doktori da ovlo. Hajde, pa. Dali palo postiba šukar te čhine kurbani? Nane problem, šaj te čhine kurbani, koj isi le kefi. Dža ahi iftari tut. Selam alejkum. Alejkum selam. Ahi, na šunava tut, ker halali. Na džanav, phralalen, ako te na šunena ma, molim te vakeren mange. Ama čim na šunena ma disave odredena manuša, onda mislinava lende o problemi. Bruder, ich mach Ramadan, aber nicht bete. Ist das okay? Nein, ist nicht okay, Bruder. Musst du beten und fasten, Bruder. Amen phiraja duje patikencar, amen na phiraja so jekh patika, bre. O namazi tano jekh patika, hem o postibe tano jekh patika. Koj samo kerela namazi, jekhe patikaja phirela, hem o manuša verela sana leske. Leske urav solduj patike, hem namazi, hem postibe. Burhan, misini hajde ano Viber. Bravo, halali te ovel tuće. Inšallah. Tačno. Selam alejkum. Šaj čorena internet. Šaj čorena internet. Selam alejkum, ahi. Šaj li te postine Hem te pije hapija, bizo nagon ko jekh 24 sait, bizo pani ili hari pajnja, na. Našti, dikh, odova so tano zavisno taro hapija. Mora ko odredime vremija te pijel pe hapija, ov agjaar da agjaar ne mora te postinel. Ama te phene akana postinava hem ka pijav hapi, na, na džala da. Koj pijela nešto, phagla po postibe. Sosa, budiš mahrama, okej. Mensur, Assalamu alaikum, akhi. Ich habe inshallah eine Frage. Ab wie vielen Leuten darf man Tarawih zu Hause beten? Barakallahu fikum. Phral pučela taro kozom džene šaj te kldinel pe khere i taravija. Na khela uloga i taravija. Šaj te kldine korkori, šaj dujencar, trinencar, štarencar. Znači, taravija nane la šarti kozom manuša mora te kheden pe. Selam alejkum. Dali dozvolimo koga sian hari prihladimo te gltine to čhungar balgami, a postinea? Odova objasningjum skroz ko početok. Normalno, odova tano tari fitra manušeskiri te gltinel po čhungjer. Elhamdulillah, odova tano jekh nimeti Allaheskoro. Ma te šaj sine jekh phral sine nasvalo, našti sine gltinela sine više po čhungjer. Palo duj dive mulo soske šukilo sa leskoro muj hem kurlo. Znači, odova nimeti te gltina amaro čhungjer. Ali o thulo čhungjer. Zato hari gadna anglo iftari, o thulo čhungjer so tano hari sar žuto, zeleno, temno. Odova na smina te gltine, nego odova mora te čhungare. Koj gltinela namerno, phagla po postibe. Ama jekh buti so mora te džana da, ma te postina da. Znači, normalno, sekojdnevno, odova čhungar na sminaja te gltina, soske ko odova čhungar tane sa o bakterije so phiravea ani tute. Safi, dehran, doktori da ulum avdive. Allahu akbar. Dehran, to nasihati te hal pe banane hem bostani čače ikerela dosta. Vakerava odova tano, dikhen, ponekaš mora te džanen koga kerava šala hem koga kerava ozbiljno lafi. Ked vakerava tumenge šukar te han Kellogg's, banane, müsli, ovoše te han, te pheren tumen asavke bukja za sefiri. Ma te pijen sokja, hem jekh važno buti, ked phagena odma pijena šudro. Na, koj pila šudro, odma pila šudro, samo panda na hala, panda na kergja, leskoro vogi ka dukhal garantno pokasno, ka dukhal leskoro vogi. O telo amaro nane stvorimo odoleske, sa pohari, sa pohari. Pošukar pir normalno tato pani, za ma te dukhal to vogi. Ola tane važna bukja, i hrana dela sastipe manušeske, sila manušeske. Koj hraninela pe greška, ov nane le sila. Hem dosta više ola doktorska bukja, na mangava te ovav doktor. Ahi, manglan jekh tikno dersi. Kera halali, na sijum dersiske. Ano samo prašanje te odgovorinav. Izvini, mo phral, ama manuš ked postini, dali šaj na khavi po čhungar? Odgovoringjum. Selam alejkum, brate. Dali sminela džuvli koga isi la periodi Kur'an te čitinel ili te šunel? Also, arapsko Kur'an. Znači, amen keraja taro arapsko Kur'an, na sminela te čitinel, ama sminela te šunel le. Znači, na sminela te čitinel, ama sminela te šunel le. Ama, na primer, Übersetzung, was ist noch Übersetzung? Makedonska prevedime Kur'anja, nane problemi, šaj da te čitinel pe so menstruacija džuvljakiri. Soske o prevedimo na važini sar Kur'an, nane le isto deredža sar o Kur'an. Selam alejkum, ahi. Inšallah fino sian. Elhamdulillah, fino sian. Selam alejkum. Ako be phrala šukar, akava sa astrela tana, ama jekh buti, soske vozinaja BMW, naja adava soneti, ja? Ja, mo phral, elhamdulillah, Allah so dingja mogućnost te vozinav BMW, inšallah, Allah subhanahu ve teala ka del pana pobaro bereketi, na te vozinav BMW, nego te vozinav, u stvari te vozinav BMW, ama najnevo BMW, o BMW 8, ili o Mercedes, šaj da Lamborghini, odija tani mi dova ko Allah subhanahu ve teala. Asavke bukja tane glupostija, soske čim vakerea sa šukar, sa ko than, ama jekh buti, soske vozina BMW, naja adava soneti, onda ka vakerava nane da soneti te ave ko Facebook, hem te de glupava komentarija. Ali, elhamdulillah, Ramazani tano, amen na nervirinaja amen. Ramazani, amen na nervirinaja amen. Hem na nervirinaja ma, mirno sijum, sa šukar, elhamdulillah. Nego ka kerav dova, hem šaj aver phral da ka kerel dova, Allah subhanahu ve teala te bičhel bereketi, na BMW, nego o Lamborghini te vozinav, soske dikhljum momentalno isi jekh Lamborghini za 85.000 evri, akate ki blizina taro Düsseldorf. E, odova mangava le, Allah subhanahu ve teala te ispolnil mi želbe, inšallah te lav le. Amin. Safi. Ahi, ako ni da e vitr, a važela amaro pastibe? Na, ker halali, na haljum tut, ahi, mora hari pošukar. Sijam bokhalja, ama na valjani o bukve te. Jekh pučiba, valjani te del pe sadaka čoralenge? Šukar tano, dikhen, o masek tano jekh masek, O masek Ramadan tano jekh masek kaj so khedaja šukar. Soske dikhen, mora kraj iskreno te ova. Ne mora me da te gluminav, kobajagi te kera ma hodža, te kera ma daja. Me da sum haramdžija, me da kera mange me greška. Kobor puti bistrava e Allahe subhanehu ve teala avrijal taro Ramadan. Kobor puti kerava haramija, svesno kerava odova harami. E palem kerava le. Ne mora akana te kera ma meleko, angeli. Hovavne sijam, hovavgjovaja, slaba sijam sar so vakerela o Allah subhanehu ve teala: "Ve hulikal insanu daifa", slabo stvorimo manuš, hem na khulo ga dali hodža, dali na. Ali ko masek Ramadan tano jekh masek kaj so izbeginaja o haram. Soske muk ma ki mira dosta harami. Svako dive da te ha mas manuš buktinela. Dema nešto aver te av. Isto agjaar tane haramencar. Svako dive harame više manuš buktinela. Muk ma akava masek, barem te živinav sar muslimani, te sikavav e Allaheske deka sum robo leskoro. Slabo robo, oja, sum slabo robo, ama palem sum leskoro robo. Hem palem samo mangava le te vazdav, hem samo leske kerava ibadeti. Odoleske šaj 11 masek bistrava le, ama kova masek na bistrava le, hem samo le vazdava, na vazdrava javer. Hem odova Allah subhanehu ve teala so mangela. Ma te čheva leske ništo ramno. Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakergja ko Sahih Buhari: O hako e Allaheskoro sprema leskoro robo tano ma te čhivel leske ništo ramno. A o hako sprema o robo, o hako taro robo sprema o Allah, palo odova tano te del le o dženeti. Hem agjaar ka molina Allahe subhanehu ve teala te del amen o dženeti. Soske na čhivaja leske ništo ramno. Amen samo mangaja Allahe subhanehu ve teala te vazda. Hem ako tano samo jekh masek ko berš. Hem mora te džanen jekh buti, isto so vakerena, o Dehrani vakergja, 11 masek haramija, hem jekh masek akate kergjum Ramazani, o Allah subhanehu ve teala šaj te oprostinel mange sa. Oja šaj, i buti tano deka tu sijan neznalica hem na džanea te čitine, ili na sikliljan sar tikno te čitine, ili mrzalo sijan te čitine. O pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakergja ko Sahih Buhari: "Men kama sijamu fi šehri Ramadan", hem koj postinela ko masek Ramadan, imanen ve ihtisaben, taro imani Allaheske subhanehu ve teala, hem džanindor deka o Allah ka nagradinel le, gafarallahu bi zenbihi. Hem Allah subhanehu ve teala ka oprostinel leske sa leskere haramija, me tekaddem, so kergja le. Dži ko odova dive. Odova dive Allah subhanehu ve teala ked, o robo ked arakhlja o Bajrami, postingja 30 dive, gafarallahu bi zenbi me tekaddem. Hem Allah oprostinel leske sa leskere haramija, so kergja le dži ko avtisudno dive. Akana, čim kera to podžano taro pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, dža rande tuke grobo hem čhiv tut andre, ma dosadine manuše so phirena upri o phuv. Selam alejkum, jekh pučibe, ahi. Alejkum selam, puč mo phral, bujrum. Eke, elhamdulillah, hari phravdilo mange, hari sijum da akana pošukar, pherdilum sila, sebepi so nerviringjem, hari samo šama, na nervirinaja amen. Amen phengjam, o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakergja, Sahih Muslim. Čim jekh manuš akušela tut, a postinea, znači sar akana ko masek Ramadan avela jekh manuš hem nervirinela tut, ili akušela tut, amen vakerela leske: "Ene saim, ene saim." Me postinava, me postinava. So šaj te doknadina? Isi tut srekja so tano Ramadan, ene saim, postinava, na sminava te akušav, na sminava te verginav tut, ama ava mange palo Ramadan e posle ka dikhe aver Dehrani. Safi. Renat, bitte me čhirav buči ano hoteli. Po kaj puti manđen mandar e manušen pivo, po mora i devlet, po mora te dav le, postime sem. Dikh, žal mange asavke bukjenge. Valla, ked čhirava agjaar osetinava žal, Allah subhanehu ve teala te otlesnel e phralenge, phenenge so kerena asavke bukja. Hem nek del len pošukar buti. Allahumme amin. Amin. Sarine te vakera amin, amin. Ali mora te džane jekh buti, hem ako dena lenge da alkohol, odova na khela uloga te postibaja. Ali mora te džane deka odova harami tano baro harami. Hem o Allah subhanehu ve teala prokletinela manušen so phiravena alkohol. Hem ako nane tuke, nego pejgamberi so vakergja, hem odova kaske so phiravela pe, hem odova so phiravela le, tane prokletime. Ka molina Allah subhanehu ve teala te durakerel amare phralen hem phenen, hem na khela uloga dali Roma, nane Roma, te durakerel len taro asavke bukja, hem te del len nešto pošukar. Allahumme amin. Danke, Bruder. Vaćer so romini o post. Ahi, but akana. But odova te vakerav. Mora te, asa, dik, mora te džana jekh buti. Mora asavke bukja manuš korkori te trudinel pe hem te učinel. Našti kodža svako berš, svako dive, isto te vakerela. Akana isto vakerena pa hodža sian. Ja, elhamdulillah, me korkori na ceninav ma sar hodža. Selam alejkum ve rahmetullah ve berekatuhu. Ach, wenn man 20 Minuten zu spät aufgestanden ist, kann man trotz alle, ač, kena? Bokhalo sium. Sam pana 25 minuta bokhalo sium, mora hari te koncentrinav ma, če thravo svetlo. Ma te nervirinav ma akate. Selam alejkum ve rahmetullah. Ve alejkum selam ve rahmetullah ve berekatuhu. Ahi, wenn man 20 Minuten zu spät aufgestanden ist, manuš ked uštela 20 minuta kasno, kann man trotzdem all dem suhur machen oder wie ist das? Phral, pučela so akate zasukjum, o vakti tano, na primer, dži ko 4 em 2 amende ki Germanija šaj te ha sefiri. Ama zasukjum, zakasningjum 20 minute, uštirum ko 4 em 20, dali šaj te hav sefiri, na. Allah te odlesino tuke, vallahi, asavke phralen phenen džaninava, ali na džala. Dži ko 4 em 2, palo 4 em 2, sar amende ko isto 4 em 2, palo 4 em 2 više našti haja, hem ako zasukjan. Bitno tano, uvek pre te čhave amen te sova te la nijeti. Isi duj mišljenje. O mišljenje taro Abu Hanifa, rahimahullah, tano, dovolno ko prvo rat Ramazaneske te phene: Ja Rab, isi ma nijeti celo Ramadan te postinav. Hem odova važini celo Ramazaneske. Hem ako maškar nakhle dive bistrigjan nijeti, to prvo nijeti sine dovolno. O dujto mišljenje tano phenela, svako dive soske o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakergja, koj na lela namera anglo fedžr, ov na postingja. Anglo sabah namazi, ov na postingja. Odova mišljenje tano pojako. Ama amen agjaar da agjaar laja o mišljenje. Dikhen, ked phagaja iftari, haja maro, pa džaja taravija, pa haja maro, i posle haja maro soske nameraja te phande. Ti namera tani ote, haja maro rakjate samo i namera te phande posle. Znači, čim zasukjan da, hem amen mislinaja akana mora anglo sebi te phanav, ja Rab, lava. Also, ko srce, ani amen da vakera, ja Rab, lava akana nijeti te postinav, odova nane, o nijeti tano ko amaro srce, ne mora manuša te otežinen peske. Elhamdulillah, o nijeti tano ote. Amin. Phrala, šaj li te vakere mange o bakro so kinaja le ili so arakhaja le kurbaneske. To je soj po džaizi, te kina le ili te arakha len, za te ovel amenge kabuli ako šaj te. Na khela uloga, ahi. Čim arakhea le, dikh, manuš so arakhela, normalno tano povredno. Soske arakhea le, tlo tano, he? Seko arakhela pošukar. Hem so povredno o bakro, poskupo, pobaro, pošužo, povredno, poviše nagrada ko Allah subhanahu ve teala. Pobari šansa Allah te kerel tutar kabuli. Isi phralja, na primer, džanava le. Barvale tani, sine pare dosta, ama ked avela o Kurban Bajram, najbari cicije, hem sa nane len, akatar voznua, ena amar 10.000 evre auto, hem sa nane len, džanava len, znači, lencar sijum, hem posle kinena najeftino bakro. Baro znak prašanje dali Allah ka kerel lendar kabuli. Soske Allah, inna Allahe džemilun ve tuhibbunel džemal. Hem Allah tano šužo, uvek mangela najšužo. Znači, čim tu sian barvalo, em phiravea patike 500 evrija. A katar kobajagi sien cicije, em lea najeftino bakro, znak prašanje dali Allah subhanahu ve teala ka lel tutar. A čorolo, na primer, edvaj nakhavela o masek, kedingja hari akatar, okotar, lela kotor maro taro muj pe čhavengoro, za te kedel 120 evrija te čhinel bakro, ov ne mora te sikirinel pe, Allah subhanahu ve teala ka kerel kabuli taro asavke manuša. Znači, na khela uloga dali kingjan, dali na, nego bitno tano nijeti. Dehran, za isto prašanje pučena pe, amenge so ka ovel amenge ko korist taro akava masek Ramadan. Ako, dikhe. Akana te vakerav tumenge, mo phral, mora celo dive Kur'an te čitinen, mo phral, mora zikr te keren, mo phral. Ka phral, me na sijum asavko. Phral, tumenge iskreno, sar potikno phral ili sar pobaro phral, ili sar potikno čhavo, isi dosta tetke, kakja so dikhena. Ma mislen deka me celo dive čitinava Kur'an, em kerava 100 hatme ko Ramadan. Mislim, srećo, čim uspingjum jekh hatma te kerav ko masek Ramadan, pa Allahu ekber, osetinava ma sar Abu Bakr. Si but dive kaj so pašljovava sar muli žabka ko kreveti, hem na mrdinava ma ni levo, ni desno. Ej, Abdulhamid, soske be mo čhavo be? Znači, pašljovava sar muli žabka ote ko mo vogi, hem na mrdinava ni levo, ni desno. Alhamdulillah, dosta tano amen so durakeraja amen taro haramija. Znači, me šaj da akana ko mas ma te postinav, me šaj te šunav muzika, me šaj te phirav džuvlencar, me šaj te kerav glupostija, našti? Ama na kerava sa sebepi Allaheske, subhanahu ve teala, bešava kere, ni na šunava muzika, ni na kerava harame, nego bešava kere, izdržinava post nesavo. Alhamdulillah, čim sijam ko odova stepen, Allahu ekberu kebiran, isi amen jekh but, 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 but bari deredža ko Roma, ko Allaheskere jakha. Odolese akana te vakerav tumenge, ali jekh hadis so šaj te vakerav tumenge, ili nane te vakerav tumenge, soske si ma namera te vakerav le ko hadisi, odolese. Soske akana, ako te već vakergjum hadisija, na džanava savo dersi te kerav više. Mislinava štarto berš kerava akana daveti, me da više na džanava save teme, hem radujnava ma ked arakhava hadisija so na šundile, hem radujnava ma sar tikno čhavo. Odolese odova hadisija akana nane te spomninav, nego isi ma akana namera od nedela sniminela pe videos, dersija kratka, 3 dži 5 minutija, hem ka delina len ko Ramadan, sar korist amenge. Ma, phenava tumenge iskreno, Allah mange svedoko. Me korkori šunava me dersija. Me na šunava me dersija korkori soske me mislinava deka but šužo sum, na. Nego me da sum, subhanallah, manuš slabo, mrzalo. Em ponekaš, vakerava tumenge iskreno, mukhava mange purano dersi šunava le, em pharivava rovindor, mislinava mange, subhanallah, dikhan, so haramdžije sian. Phenava korkori, ti ko čhavo so dersi kerela, so kerea tu, ništa na kerea. Odoleske, inšallah, od nedela ka aven hari poviše dersija mandar. Selam alejkum ve rahmetullah, ve alejkum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Selam alejkum, dikh Ramo phral. Ve alejkum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Selam alejkum, alejkum selam. Ka keren halali, tak na više na iranava selami. Sarine so iranava selami. Ve alejkum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Lotto Glücksspiel auch. Ahi, selam alejkum, mašallah, phrala, kova tiro nasihati. Afi, ker mange, phrala, ka šaj li odgovor so pučuna, džanav so pučuna. Selam alejkum, alejkum selam. Ahi, me odgovoringjum tuke. Ahi, baš ani Kosova, amen so ćera o Ramazan porano tumendar. Hari li meni ko tumenge. Na džanav kana so sine o prašanje. A, more Dehran, more Dehran. Skoro sare so dikhena tut bokhale tane. Selam alejkum, alejkum selam ve rahmetullah. Aja, čače bokhale sam. Elhamdulillah, me pale vakerava. Šaj pharo amenge akana te izdržina pana 20 minuta. Čače pharo te izdržina, manuš nane le više sabri. Ama elhamdulillah so uopšte Allah omogućingja. Sebepi imaneskoro, a me na keraja akava manušenge. Me na keraja akava mi daj mo dad te phenen, mašallah, dikh mo čhavo so mukmini. Me na keraja akava manuša te vakeren ko Facebook, ej, mašallah, Dehrani, dikh so mukmini, izdržinela i Bog. Nego amen akava keraja Allaheske subhanehu ve teala. Elhamdulillah. Elhamdulillah. Thumma elhamdulillah. Phuro terno, elhamdulillah, Allah so dingja izini te osetina akija Bog e Allaheske, sebepi imaneskoro. Sebepi imaneskoro. Elhamdulillah. Selam alejkum, ahi. Ich hab eine Frage, inshallah. Wie vielen Leuten darf man, hab ich schon geantwortet, Bruderherz. Braucht man nicht, kann man auch alleine. Phrala, palem ka pučav tut, ako šaj te vakere, dali o bakro, odgovoringjum tuke, ahi. Mangena soske šukar objasnija, Dehran, selam alejkum. Ahi, ko kozom valjani ki teravija te kera? 8 ili 20? Dikhen, o pobaro mišljenje, džumhur el ulema, znači, o pobaro mišljenje maškaro islamsko učenjakija tano deka 20 tano ispravno. 20 tano ispravno. Soske? O sahaba ko vakti taro Umar, ked sine halifa, kldinena sine po 20 rekjate. Ali o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, ko nokno ibadeti, na kldingja poviše taro 11. Na kldingja poviše taro 11. Odoleske šaj te vakera, popaše ko suneti, popaše ko suneti tano te kere 11. Znači, 8 plus 3, 8 hem plus 3 vitr. Ali, amen našti vakera deka o sahaba tane bidadžije, auzu billah, Allah neka arakhel amen taro asavko mišljenje. Nego amen vakera, o sahaba tane o talibija, o učenjakija taro pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, ola nikad našti te keren nešto so nane taro suneti. Dokaz, o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem sikavgja amenge, koj mangela šaj po duj, po duj, po duj, dok avela o ezani taro sabah. Odova tano jekh dokaz, šaj o nokno ibadeti te kere kobor mangea. I teravija tano samo jekh nokno ibadeti. Teravija tano nokno ibadeti, kijamu lejl. Šaj te kere duj samo, šaj te kere 60. Koj sar so izdržinela. Ko džamija kerela pe ili 8 plus 3, ili 20 plus 1. Selam alejkum, ahi. Mi phen ikalgja, me pa mislinava kergja, selam alejkum, selam alejkum, ahi, mi phen. Okej, alejkum selam, ahi. Mi phen ikalgja po dand, a postija celo dive, na mangla te phagel o post, dali ka ovel prifatimo? Oja, elhamdulillah. Na značini čim ikalge to dand, hem dinge tuke odija nakoza, deka normalno postinea tuke dalje, odova nane sebepi te phage to postibe. Selam alejkum, dali phagela o posti o kapke nakheske? Odova hari pharo, soske dikh, ak te čhivea, soske mo nakh da phanlo. Sar so irangjum taro khorani pa mo nakh katastrofa ulo. Čim čhivea tuke kapke nakheske, o problemi tano deka šaj gltinea len, šaj nakhavea len. Hem odova mande o problemi. Ama šaj me sum čudno manuš. Ama čim uspinea te čhive tuke o kapke bizo te gltine len ko krlo, onda nane problemi. Ama čim isi tut sumnja, čim isi tut sumnja deka ka gltine len, ma akana nesa kaj ki gltingjan len, palem phagelo to post, soske dingjan sebepi te phage to postibe. Kozom valjani te kera teravija pravilno, 20 ili 8? Dogovoringjum, me da na džanav so kerava lafi. Odgovoringjum. Taro javudija avela. So avela taro javudija? Koj odola javudija? Koj odola javudija? O javudija li mislina? So avela lendar? Samo Andrej li urave o fustani? Na. Te phirav tumenge iskreno, dikhen. Me lava mišljenje, o pejgamberi sallallahu alejhi ve sahbihi ve sellem kergja. Koj razlikujnela pe pe šeencar taro manuša ko than kaj so živinela, razlikujnea tut e šejenca ko than kaj so živinea taro manuša, taro narodo, o Allah subhanahu ve teala ko kijametsko dive ka pakerel tut ko odola šeja, ka frel tut ko džehenemi. Odoleske me akate na uravava o šeja normalno ko ulice, maškar o nevernika. Soske odova nane suneti pejgamberesoro. Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem na uravgja akava, nane akava suneti, nego akava sine, akija tani tradicija e Arapengiri. Akava šej samo ispolninela i sunna. I sunna ko šeja phirebe te na te ovel kratko taro gužde, hem ma te dikhel pe o stidna delija. Čim ispolningjan ola duj šartija, tu phiravgjan i sunna. Akava samo ispolninela i sunna perfekt. Akava nane sunna, akava tano tradicija taro Arapija. E akana te vakerela amenge čače kerena tumen Arapija, amen ka vakera, selam alejkum, isi tu pravo. Ne? Nego, akava samo uravava le Ramazaneske taro kefi. Soske akate ko Düsseldorf Ramazaneske sarine phirena agjaar hem na džaja odoborom ki jak. Odoleske Ramazaneske samo agjaar phirava. Ama agjaar ko normalna dive akate ko Düsseldorf retko, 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 hem kozom učime phralja isi, retko isi te dikhe neko te phiravel fustanja, soske sarine sikliljam deka na uravela pe manuš agjaar ki Germanija, na sijam ki Saudi Arabija. Hem mora te džana, te živina da ki Saudi Arabija, ne bi uravava trenerke agjaar, nego sa agjaar ka phirav, soske i obleka tani agjaar. Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, koj razlikujnela pe pe šejencar taro than, taro narodo, ko than kaj so živini. Znači, ki Saudi Arabija isto nane dozvolimo te urava famerke hem majca. Nego agjaar mora te phirav, soske ola sarine agjaar phirena. Muslimani uravela pe kaj so živini agjaar. Ahi, selam alejkum. Würdest du eine Ansage machen für den 3.6.? Oja. O phralja, o Berisha phralja so kerena, so tane amenge poznata, ma te ko akana but ko detalj. Allah subhanahu ve teala nek nagradinel len. Mislinava i sala tani negde blizina Gelsenkirchen. Ote negde keren halali, ako te bunama nešto, ama o Berisha phralja so kerena o bijava o sale, Berisha Dasma bijav, ola kerena, alhamdulillah, Allah nek nagradinel len, sar so kergje lani berš, ote da sijum sine, 3.6. kerena iftari sarinenge. Sa e Romenge so mangena te aven. Me da ka ovav prisutno, dersencar ki tribina hem tako dalje, te phaga sarine zaedno amaro iftari, hem ka sa, kaj ka rova, kaj ka ha maro, čim avela o vakti mareskoro mukhen ma sarine ki mira, samo te ha ma maro, palo maro šaj palem te kera lafi. Znači, 3.6., 3.6., ko phralja ko Berisha Dasma bijav, ki lengiri sala, ote, inšallah, ka phaga amaro iftari sarine zaedno. Koj mangela, bujrum, sa besplatno, ne mora ništo te platinel pe, ote isi hajbe pibe, hem šaj te aven ote sarine zaedno te phaga amaro postibe. Šunav tu fije ka, ma ker bidati be mo phral. Mašallah, but lačhe šunaja. Te na sijan slučajno bokhalo, na, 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 sum bokhalo, na. So bolest na, na sminava te hav bokhalo, so moljum bokhatar, na mangava nikas kere, akija te dikhav, samo mangava pana te hav maro. So bolest tano opravdanje, a so Ramazani te na postine. Na haliljum, ahi. Dikhen phralalen, keren halali, inšallah ka oprostinen tumare potikne phraleske, šaj javeresar sum pobaro, lesar ni roda halaluko pobaro, so tora mora te šune ma, ama so sum potikno lendar, više nane ma koncentracija, em samo panda khanda o hajbe tari kujna, ka keren mange halali, trudingjum ma te odgovorinav tumare prašanje, šaj avdive hari sum sine dosadno, inšallah ka keren tumare phraleske halali. Više nane te avav live, lelum mange namera, ama sigurno džanav deka ka hovavgjova palo jekh kurke, najkasno duj kurke palem ka avav live, ama agjaar tani mi namera. Ama ka aven, inšallah, dersija mandar, ka aven čhivde dersija, kratka nasihatija, 3-5 minutija. Manušeske hari o srce te čistinel le palem ko masek Ramadan, jekh hari pomoš amenge. Bereketimo te ovel tumaro iftari, inšallah gullo te ovel tumenge. Allah te kerel tumendar kabuli, inšallah te sino dive te del amen panda poviše kuveti, poviše sila ki snaga, pobaro, pobari namera, pojako nijeti te del amen za ma te ova sar ame avdive. Gullo te ovel tumenge, inšallah mučinen tumen hari, šaj aver tano ki buti, leske na vakerava te džal ki teravija, ama od tajsa sijam petok, od tajsa sarine šaj te mučina amen te phera e Allaheskere khera, hem sarine te dža ko teravija. Hem ako valjani 30-40 kilometri te vozna, šaj te thera amaro auto, amare familijencar te dža i teravija te kldina. Selamu alejkum ve rahmetullah mandar, gullo te ovel tumenge tumaro hajbe. Hem čim nekoj čhivgja pi slika so iftari, nek tegirinel ma slobodno, za te dikhav ideje, za te vakerav me da tajsudno dive so te hav iftareske. Selamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.